Бұл сорлылардың Искандербектің бүлігіне түк қатысы жоқ. Бұл соғыс, соғыс қарақшылыққа жалғаспау керек. Жоғары мәртебелі Қылышбектің қатыгездігі мен тонаушылығы жайлы да айтып барам. Бұл кісі өзіне өзі ор қазып жүр. Елді басқару үшін алдымен елдің ішінде не болып жатқанын білу керек. Қара халықтың арасына барып жүр демекшісіз бе? Менің ақылыма құлақ асуды қойса, сарайда әрі қарай қызмет етудің қисынын көріп тұрған жоқпын. Ол қу түлкі жайдан жай келген жоқ. Ол қу түлкінің көздегені бар. Дән алып бара жатқан құмырсқаға тиіспе, өйткені оның өмірінде мән мағына бар. Халықтың өзі дінсіздерге қасиетті соғыс ашуымызды қалап отыр. Соғыс тек қайғы қасірет әкеледі. Адамдардың ішінен қасиеттісін таба алмайсың. Ойлары қара олардың. Тілдерінде бал емес, у бар. Бұл ұлы Джамидің айтқан. Халық қосарым жоқ. Ел арнада.